Gose Matias Yoro Munyakirigo Kitutu Chacha South Bodaboda Sako Nabeko Jasper Maina Munyakirigo Bodaboda Saka se municipality ya Kisii tukunya rukopata usanga chinkwa na gaiga se mangani yobokole wa bodaboda andake ekero tuwali kukwanda igoro roboti ruro National Crime Research Center mwatebire ngaye mbaro babwate chimpa bune ichi mwate bambaro bali mono bagwikira n'ibintebi banene batali ase chi stage gosa bande bagosegeto n'abantu bande bawatamagania bene gatia bamwate baba na siasa asabone serikali ya chakiri umurobiri kiringo chakamo naye Matias serikali ya bikiri umurobiri kabisa yuko kole crackdown ase abana bodaboda bali bataranya rukoba bakwene kingangu bwate bari umurobiri yobekire bwa serikali asukwilike na komanyakana byano nekirige ntumne kiabire nali bakunyara komanyanga oyo kolitege nteke nyarebe no mwana bodaboda gositali mwana bodaboda timaiti ngakimwe ire ngani yu egendrete murubiri bwa serikali na ndo ndake no konye go korosi biche bona ya salikire yabona bodaboda so maine bana wate bire umurubiri baro siri ororekanire no bomuya tuzigo cyaka kiro muntu amanyunga ningo ngayakorwa ngayago nzako kyale nkiumbe kyale nakyo yagerekera bune bona abantu bakoletega onyendiri yale ngabari ngesako gete angana bayanyale kanete baburi sakiri nganjwa guzepani kuyoka liba babona roche abantu bono mate Kenya usikuligereria se byombo bya bari ne stokutara boneka no kuminyokani woka which means nga onyendiri abantu twamanyite nga eyensako gete yakorabo ngo yali gopani kuyoka abandi twagendere gasi yakogere ne robo nintune chyo ne robisito egento kendera gukwanira nga baise kunyire njira teto umisa mono bune bono ndo chacha kiro to umisa ko raste to tara iska byangire aiga bono iska bune na itiri kuroro iko naita na ranga obyangite to gweta na pikipiki bale wanja lende nyasaye abanjere baro byasini nyegera to chake ntubuna barai to babwatesi egera to babantaba babikwa somurobere tuze kwa somurobere I think na potora bebya wika tuze kubwati kona potoko bya lakini enjera bono si chingurunji tumekamane cha tumekire cha bere chi dauni ngorengire ngo serikali muligete umuraria enche unanta eteko teba ninta eteko ko taka ko disagree na serikali because again take kiabete nonya serikali yabwatire rende bone chake gutubanga maybe they were looking for ways and means bachaka gutubanga that way but inda eteko tebi go muraria munabona Kisii town abantu baito tali bonse batabwatie ibintu bya para anto bwata abarundi litanga ni basoira ase sako eri akabere babwate driving license babwate insurance babwate all the requirements che para lakini ntaete ko disagree na serikali because una lero already na akerwe sime babwatira abantu baito ko ikara ondi batano babwate ibintu bya para one of my question is e crackdown yeke giachite kianga mise gose gechoka abantu onye giachite gechoka abantu ntaete ko teba iga abarai baito bonse pibechi sako muna tuagambire no chairman ito we sako ya Kitutu chache South tuachakire mikakati yoko chaka kumanyanga ningo ogwanjirwa se sako aswa se sako na ningo tari kwanchirwa muna bono one abantu abange mbaya se sako lakini imbarasi ki association omuntu ogoswa se sako serikali yatebire because that is the only way egekogera all members bare se sako serikali yokonyora ne bamanyete lakini abantu barasi association na bora nyore mbamanyire bonse bono igo naringe goteba iga it is time tubwenda tento serikali baga asoko baini compliance negente serikali etagete right ko compliance buno nteto tekebyo mategereri ya kina chuma na bodaboda gani irida mai kubekirwe tikinga mwekera netigente injenda ta ko insistika inje buno muraibwe municipality onya abarundi bane barense ye municipality ne sako ya municipality kabwate driving license kabwate insurance epikipiki ya enengiere na abegete reflector ne helmet omonto yamo chani abwatwe bona rolingoncho katoreto soe para aibona na magani yao lakini serikali nkika netia serikali yegenteka ne driving license farid ne insurance obeke reflector yani go sobe se ataya yokurundie pikipiki that is the only thing serikali yetagete lakini boni go muraria aba okubwatunjire ndeyons bona timanye tinga na serikali nero go yatagete ko react negento kerkiabete negento kertari kiabete all parts of Kenya it is one part of Kenya
negente ke kiaro kiria serikali naki ngaki baranyar umaite boda we are many and to control 1.6 riders in Kenya negente ketagete policy ero sibwe naki esecte era nyara ko ba managed but bono tusako chakanga noko kembana kubwatonde bwensi muna bono mumura naro bwatru arema to bwata keregento tatiganata kabuna to kora kuruga igatogenda tubori naki ego era serikali te kubururi gosera kubekere lakini na intu twataka ko sababu na bara ngaki onye serikali tiba tubekera amagoso bakaya tutakoreti batubeke korengana no muntu abwatiru onye kakoirwe court and asta akumepi obstruction maybe asta akutabwati reses ko insurance na abantu abaiga batari registered barabo muraria etutaite kubwatira na serikali muntu ndi bwensi yotabwati stage nyara bamwire no yego kirwanda bamutika bero because abana bagosaria sector yaitu. Alright. Serikali mati sigigane tia bana boda boda insema tuke 50 no mari busio wene kibanyara ko baba kuilika fresh. Batenga fresh registration. Neba konye no iketi. Neba konye no registered lakini ongo chika kwa serikali kolinga register afresh. Na eli ndo nyaro ko bako kwa driving license eli bakulunga smart driving license eli nyaro ko bageko bwate bwa century yege digital. Timaiti do you think kinkenya aliko bakiko koleka nendenge konya soko renta sanity sensema ya boda boda abantu baise goswa as a digital by the way nabo bakobabya tatikabona matuko nje nare gotabanga abantu nabangi sana bana boda boda turo G20 people tujite skuru tukakora driving ntubati chirizes lakini kwego togende ku register kupya egende kuma tenege kunguna matuko ya begete namake ekora abantu tule riders utole 1.6 riders abono bali bamanyire na abandi twate abakona kuminyokera chikando kerokende batorete irobo kongwa se Kenya yetu na barabumbaro na barubara batabe bake bona ari gusabanga imbi yabanjire twanjire tube ku digital egente kitangani nkongo menterari so my brother tebire naki egente kyabete semeyamo kereka bete semeyamo kyamanyire ukuna twezi hande batebire ngatose samangana digital imbia singe njese ya senkona kogenderere bono katobe digital lakini ama tukobarwete namake eko arabuna bono je driving license yana ya very more than 13 years inye bwate na ndoje ngwera nande bono njiko chake go bonzi 1 point something eko njisi ningu chikobere ba recommended duration eyo na intu na barai tuanjire nga kero mora iwe sub amate baise utaka to beka bya na utoko babya kere sub county kere muna bono gizi municipality kitutu chache south to be kuna kere chairman chi stage bono bango to chinyora egere to buy data yabanda abo to mu robe registered lakini ndi chinguru cha yandere gotumeka chochi chiaberiko. Alright, iko mogo tebanga so far crackdown ye ikwekandire gusi bana boda boda mwafili liyo bolito bono igabone ngoteba abantu baitumbare ba buchibibichi awatu chinyinge sana na abandi ntomaite babeire nande bari chi stage abandi nabarayi chibibichi abachukwatire bono iga umuntu abate a driving license kerokendo nabate insurance lakini kwanya oranga ebagote nobwa yani mbago tegera nobwate go stopgati iko bagukoirerioka. Alright, lakini Jasper nkikugera abana boda boda kwelike ko registered yabere nganige ntweke gekongo mu gusigikani ne serikali because nginyo liteno onekero mwaka weto oliko era ya serikali njare leti umurobiri mbake kabaikeaniri kibesa cyo ko register ku rukiri buise tombakeli bunagento lakini still to date bado abange babo muranya ko bamukwelike ne serikali. What is the problem? Omurari ndakotebinga okweliki gosogo terikia ni ignorance because muna bona mangana ye voter registration okonyora umuntu bakemese bekire mwaye geita abantu bako register lakini yarata bwatikura egendo ndate koteba neke